mutual number multiplied by the mass of the nucleus minus what? The mass of the nucleus. Mm-hmm. So argon is like 80, right? Z is 80. Okay. Then what is the mass of the proton leader? 1.1. Then you'll be 0.0 something. 1.0081. Then plus what? That's what? 22. You get 22. That's 40 minus 8. So 22 multiplied by what? Mass of the neutron is 1.0081 893. Now minus what? The mass of the nucleus of the above is what? 9.975. 9.975. 5.0. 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